Dyna ni. Wi wrth y modd yn rhoi rein lan. Ond dwi ddim yn rhy hoff o'u tynnu nhw lawr. Ond na fe, rhaid i tynnu nhw i gyd i lawr a rhoi nhw gadw am flwyddyn arall. Dwi'n gwybod mai dim ond Ionawr y cynta yw hi, a'i bod yn arferiad i'w cadw nhw lan tan y chweched. Dwi'n hoffi tynnu nhw i gyd i lawr ar y cyntaf o Ionawr bob blwyddyn. Dydd Calan. Sgwn i os ddaw rhyw blant bach heibio i ganu calennig eleni. Gobeithio, wir. Well i fi gael arian yn barod. Dyna ni. O, co Jack y Jwc yn fyna. Helo, Jack. Dere mewn o'r oerfel. Helo, Jack. Helo, Sali Mali. Meddwl y byswn i'n galw hibio i ddymuno blwyddyn newydd dda i chdi. O, diolch yn fawr, Jack. A'r un peth i tithe hefyd, blwyddyn newydd dda a llawer ohonyn nhw. Yn fach dy weld ti o bawb, Jack. Y fi? Wel ie, ti di dod â lwc dda i fi. O, wel na ddo, Sali Mali. Dydw i ddim wedi dod â da-das i ti. O, na, Jack. Nid da-das, ond lwc dda. O. Maen nhw'n dweud fod lwc dda yn dod i ti os mai'r person cyntaf i ti i weld ar ddydd Calan yw bachgen gyda gwallt tywyll. A ti yw'r person cyntaf i mi i weld, ac mae gen ti wallt tywyll. Paned. Paned? O ia, panad os gweli di'n dda, Sali Mali. Iawn. Wel, yn wir. Ti di bod yn brysur heddiw 'ma, Sali Mali. Mae yna lot ofnadwy o bres yn fan hyn. Arian calenig yw hwnna, Jack. Arian calmenig? Wel, ia. Syniad da hefyd. Mae o'n drybeilig oer. Syniad da cael menig. Na, Jack, nid cael menig, ond calenig. O, ia, ia. Hynny hefyd. Calenig? Ti'n gwybod mynd o gwmpas i ddymuno blwyddyn newydd dda i bawb. O, ia, siŵr. O, fi'n cofio pan o'n i'n fach, mynd o gwmpas a chael arian gan hwn, a losin neu ffrwyth gen rhywun arall, nes oedd 'y mhoced i yn llawn. Cael ffrwyth a, a da-das a pres? Wel, ie, ie. Wel, am syniad da. Ond roedd yn rhaid i ti ganu neu ddweud pennill yn gynta. O, o pa fath o bennill? O, beth oedd hi nawr te? Um, Calenig yn gyfan ar fore dydd Calan. 1, 2, 3, blwyddyn newydd dda i chi. Ie, yeah, dyna fe. Calenig yn gyfan ar fore dydd Calan. 1, 2, 3, blwyddyn newydd dda i chi. Ac yna, gweiddi, Calenig! Oedd na un arall hefyd. Rhywbeth fel Blwyddyn newydd dda i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni, Blwyddyn newydd dda i chi. Ro'n i'n arfer canu hwnna hefyd. Blwyddyn newydd dda i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni, Blwyddyn newydd dda i chi. O, da iawn, Sali Mali. Blwyddyn newydd dda i chi. Ga i ddod i mewn i'r tŷ? Na, Jack. Blwyddyn newydd dda i chi ac i bawb sydd yn y tŷ. Blwyddyn newydd dda i chi ac i'r gath ac i'r ci. Ac i bawb sydd yn y tŷ, Jack. Ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad. O, dyna yw'n dymuniad ni. Blwyddyn newydd dda i chi. Ie, da iawn, Jack. Hoffet ti aros i gael cinio 'da fi, Jack? O, os gweli di'n dda, Sali Mali. Iawn te. Beth wyt ti'n ei ffansïo? O, um, beth am sausage a sglodion? Iawn, Jack. O, ac um, ffa pob. Iawn, Jack. Sausage a sglodion a ffa pob amdani. Wel, yn wir, mae'r flwyddyn newydd wedi dechrau'n dda beth bynnag. Blwyddyn newydd dda, llond y tŷ o ffa. Blwyddyn newydd ddrwg, llond y tŷ o fwg. O, calenig, calenig. Mop golchi llestri beharu ti, bydd distaw. O, wi'n hoffi hynna. Blwyddyn newydd dda, llond y tŷ o ffa. Blwyddyn newydd ddrwg, llond y tŷ o fwg. Bydd distaw, mop golchi llestri. Wyt ti isio i Sali Mali glwad? Blwyddyn newydd... O, dyna welliant. Blwyddyn newydd ddrwg, llond y tŷ o fwg. Dyna beth wyt ti fod i ddweud os na gei di galenig. A sôn am galenig, ble mae nghalenig i? Calenig? Ie, yeah, calenig fy nghalenig i. Ac i llwy bren. Ie, yeah, calenig, calenig, blwyddyn newydd dda, Jack y Jog. Blwyddyn newydd dda, llwy bren. O, a blwyddyn newydd dda i titha, sosban bach. Blwyddyn newydd dda, Jack y Jog. Whoops, sorry, Jack y Joc. Wel, dyna ni, te. Mae pawb wedi dymuno blwyddyn newydd dda i ti nawr. Wel, do wir, a chwarae teg i chi hefyd. Wel, ble mae'n calenig ni, te? O, wel, does genna i ddim calenig i roi i chi. O, Jack. O, does genna i ddim arian wir i chi. Beth, dim o gwbl? Nag oes. O, wel, uh, beth am losin, te? Wel, na, does genna i ddim losin, chwaith. O, wyt ti'n anobeithiol, Jack y Joc, wyt wir. Wel, te, blwyddyn newydd ddrwg, llond y tŷ o fwg fydd i, gei di weld. O, o, mae rhywun yn dwad. O! Barod Thomas Credog? Barod, Nico Nacw. Ydw. Aeth y dolyg eto am flwyddyn arall do. Diolch am ei miri a'i hwyl ar hyd y fro. Ond mae'r dathlu'n aros i bawb yn ddiwahan. Mae'n flwyddyn newydd arall, a dyma yw ein can. Blwyddyn newydd dda i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni, blwyddyn newydd dda i chi. Diolch Nicw Nacw a Tomos Cradog bach am ddod heibio i'r caffi a'ch dymuniadau iach. Dyma i chi galenig am rhannu'ch can da ni. Ac mae Jack a finne am ymuno gyda chi. Blwyddyn newydd dda i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni, blwyddyn newydd dda i chi. Blwyddyn newydd dda i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni, blwyddyn newydd dda, blwyddyn newydd dda, blwyddyn newydd dda i chi. Calenig, calenig! Da iawn chi'ch dau. Blwyddyn newydd dda i ti, Nicw Nacw. A pwy yw dy ffrind? Diolch, Sali Mali. Tomos Cradog, dio. Wel ie, wrth gwrs. Dwn i ddim yn dy nabod ti o dan dy gap a dy sgarff a dy got. Blwyddyn newydd dda i ti, Tomos Caradog. Diolch, Sali Mali. Dewch i mewn i'r caffi i dwymo am funud. Chi siwr o fod yn oer? Ia, blwyddyn newydd dda i chi'ch dau. Dowch i mewn, dowch i mewn. Weda i wrthoch chi be. Gan eich bod chi'ch dau 'di dod yr holl ffordd i fan hyn i ganu Calennig, beth am i chi aros i gael cinio gyda Jac a fi? Wii! Diolch, Sali Mali! Ia wir, da ni'n cael sosej a sglodion a ffa pob. Wii! Dwi wrth 'y modd efo sausages a sglodion a ffa pob. Iawn te, tynnwch o'ch cotiau fechgyn. Nawr te. Ga i helpu chi gadw'r addurniadau 'ma, Sali Mali? Bydd yn ofalus, Tomos Caradog. O, weda wrtho ti be, Jac. Cer i gadw llygad ar y sosbaned o ffa pob sy 'da fi ar y stôf, tra mod i'n helpu Tomos Caradog. O'r gorau, Sali Mali. O, bydd yn ofalus, Tomos Caradog. O, o, ie, wel, diolch. Yym, o, o, bydd yn ofalus nawr, Tomos Caradog bach, 'na ni. Be' 'di'r ogla 'na Sali Mali? Arogl, o, o, bydd yn ofalus, Tomos Caradog, o, diar. Be' 'di'r mwg yna? Mwg? O, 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 mam bach. O, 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 o. Be' sy 'di digwydd? O, o, mae'n ddrwg gen i, Sali Mali. Y dda pob oedd ar y stôf. Mi anghofiais i amdanyn nhw'n llwyr. Maen nhw wedi llosgi nhw. O, Jac! O, Uncle Jac! O, dim ots. Mi wnewn ni ragor ar ôl i fi agor ffenest y gegin a chael gwared ar y mwg 'ma. A na i agor y drws, Sali Mali. Blwyddyn newydd dda, llond y tŷ o dda, blwyddyn newydd ddrwg, llond y tŷ o fwg, wedes i. Well i fi mynd â hwn allan. O, na ni, Jac.